üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Seal kultuurikatlas, seal on ka veel väga-väga palju inimesi lähenemas siis finissi suunale. Ja natuke enam kui poole tunni pärast on algamas meil 10 kilometri distantsi parimate autosustamine. No tervitame gängi finissis. Kolm daami, särgil kiri, gäng, no tõeline gäng, gäng, I run, pikk koos.